Nyob zoo rau cov trade txhua leej txhua tus na, los sib ntsib nyob rau hmo no yom, peb rov qab los trade nyob rau hauv BX Trade dua saib zoo li cas. คำเตือน วิดีโอนี้บริสร้างขึ้นมาเพื่อชักชวนให้ผู้ใดเข้ามาลงทุนทั้งนั้น การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาและพิจารณาให้ดีๆ ก่อนลงทุน การลงทุนบ่ได้เหมาะสมสำหรับทุกๆ คนเสมอไป ฉะนั้นควรระมัดระวังและศึกษาให้ดีๆ ก่อนลงทุน Los saib seb hmo no peb yuav qhuam hub thiab kev kawm kev paub dab tsi na. Xam lab uas qhuam hub kiau kab lwm hauv kas trade no kuv ntseeg hais tias nws yog ib qho thiab uas naj xom cai thiab mi qhuam twj teb lais yom, xam lab uas coob coob leej thiab uas mi qhuam xom cai cov dab no yom. Los peb saib hmo no seb yuav zoo li cas li ntawd yom. Xam lab hnub no mas kuv yeej muaj kam lais lawm na, kam lais li 53 USDT yom. Hnub no kuv trade rau hauv Sui yom, kuv thwm uas dai kam lais los thiab. Tas las kuj zoo nkauj tham das yom, kuj muaj kas npli has nkas pes mas kuj kam lais los lawm ne. Tiam sis mas kuv kuj yuav rov qab los bank ib qho me ntsis me ntsis phwb mas pes qhuam hub rau peb tau kawm tau paub ua ke nyob rau hmo no thiab. Los peb saib ua ke yom. Tam sim no uas nyob rau hauv Solana yom, kuv yuav trade dai kas siv Bollinger Band yom, kuv yam li nej puas pom kuv trade tas li ntawd yom. Ua ntej no peb los saib tas las dua luam ntej yom. Xam kej pom hais tias xos no na, a dij tas los pas tas khov khaj tsis zoo nkauj yom, xab lab pais mas xwb. Leej twg trade nyob rau xos no thwm uas a cov xiam lawm ne, a cov xiam ntau yom. Tiam sis tom qab no hub xwb tias tas las kuj pib zoo nkauj lawm thiab yom. Yog li ntawd peb los saib qhov no seb ho puas xam maj xab kam lais tau li cas ne. Thiab ib qho ntxiv yom, kas trade no mas nws tsis win xab mem pais na, kuv yuav npli has nyiaj mus yom. Order thib ib no kuv yuav pais thib 3 USDT na. Xeem 3 USDT no rau pab mas 60 tawm phav kiaj yom. Kuv yuav trade ne ngab thib kuv hab qhuam xiaj laib xwb yom. Yog tias leej twg trade na, order thib lais kawm pais ntau kawm pais hab qhuam xiaj tsis laib ces kuj tsis trade lawm yom. Ok, los lub no ke. Order no nce siab tsawv lawm, xwb pais toj seb zoo li cas na, peb mam li a tib npais rov qab yom. Kuv xwb mus toj li. Xam lab nyob rau order no, tau kuv ho xwb mas nws yog heev xwb khov khaj lais na, a dij thiab pas tsu npas yom. Saib seb zoo li cas ne, nws kuj tsis 100% hais tias yuav yeej os. Tiam sis mas kuv kuj vij qhob los caij a dij thiab, thiab uas tam npab xu kas pes xwb. Seb puas vim ne, tsis vim kuv mam li uas npli has nyiaj mus rau, khu nyiaj mus toj yom. Txhob xwb vim kawm pais xwb yom, seb zoo cas ne. Ok, vim yom, order thib ib no kuj tis xuam ngam ne. Yuav luag tsis thaj kiag ne yom. Tas las ngam lawm ces tam pes li xwb yom. Nqis li thaum no, rov qab ntsuab mus yom, heev xwb khov khaj lais. Yog tias ntsuab ntau no yom, peb los xam kej ib pliag. Txawm tias nws nqis liab los ib theej los kuv yeej yuav rov qab xwb pes toj li ne. Tsis xav xuam pes tsawg yom. Ok, yog liab ib theej mas kuv rov qab xwb kiag toj. Ok, rov qab xwb pes toj tso ne. Nws liab tsis laib thiab yom, xwb tej seb zoo li cas no, qhov no rov qab xwb pes toj. Ok, tam sim no nyob saum nau tab lawm thiab yom, khov khaj qhuam xiaj tiam sis mas tau kuv ho xwb toj mas ib qho mas puag ta nws yuav liab tiam sis liab tsis tau thiab yom, kuv thiaj li xwb toj pes na. Tiam sis yog tias nws ntsuab tsis laib no ces kuv yuav pab nyiaj toj pes. Ok, tsis xav maj khiaum laib yom. Order thib ib vim, order thib ob no los peb keb pes toj ne. Rov qab los saib seb zoo li cas ne. Heev xwb mas tseem ntau heev yom, heev xwb mas tseem ntau heev ne. Los txog qhov no liab ib theej yom, tiam sis mas kuv ntseeg hais tias theej no nws aj cab khwb pes toj tau thiab tau saib tua ceev seb puas muaj xaib thias yom. Yog muaj xaib thias ntev no mas kuv xwb toj, tiam sis yog puv no tej zaum kuv yuav qhaiv ib theej na. Ok, qhaiv ib tej qhov no tso, nws aj cab nqis los tau ne. Nws aj cab nce theej no pes theej phab tua ces yuav nqis los me ntsis me ntsis ib pliag mam nce yom. Tam li kuv vij qhob mas nws mus li ntawd, seb nws nqis los puas laib ne. Ua heev xwb los ntau tas tas yom, tshoom nce mus saud li yom. Tiam sis ntseeg tias nws aj cab nqis los tau txoj kab no ne, zoo yam li qub tas los yom. Mas lub no ke, peb vib xu thaib, xuav kam lais lawm ne, kam lais lawm. Ok, rov qab pab nyiaj mus thib 3 USDT yom. 3 USDT na. Los saib seb nws los puas txog txoj kab daj daj hauv no. Yog nws pes kham khwb no mas nws yeej tsum los thaj tsam no rov qab nce mus. Yog nws nce mus tsis tau ces nws kuj yuav rov qab nqis los thiab yom. Ok, theej no kuv yuav rov qab tam xwb pes toj tso, tam xwb pes toj tso vim tias tam sim no tas las nws kuj pes kham khwb thiab yom. Seb nce mus puas tau. Thaj lub lawm yom. Rov qab nce mus. Ok, tas vib qhob kiag. Tiam sis mas ves las tsis tau tas yom, kuj tsis tau nej cai thiab na. Nws ab cov poob los tos vib xub thab los kuj paub tsis tau thiab, tiam sis mas tam sim no nws nce tas peb vib qhob lawm yom. Dai bo. Xuav, kam lais na, kam lais los lawm. Tam sim no thwm ua peb muaj kam lais lawm yom. Ok, thib no rov qab mus li 3 USDT. Peb los xav kiag yom, puas tas nws poob txog qhov no rov qab nce mus saud lawm. Txhais tau tias thaum no khab khab mis heev xwb khauj mas na. Theej no seb nws zoo li cas yom, yog muaj xaib thiab li no mas kuv yuav rov qab xwb mus. Yog liab los kuv yuav rov qab xwb thiab yom, xwb xab lab yom. Ok, xwb qhov no na. Nws ab cab xab lab nyob rau qhov no nce mus rau saud na. Ib qho tseem ceeb mas yog yus yeej muaj pab xub kas thiab koj thiaj li trade laib thiab. Yog tias koj tsis muaj pab xub kas koj xwb xam los yeej diaus mas nws kuj tsis npaum cas thiab na. Los saib seb ntsuab puas laib rau peb, peb xwb pais liab plob li yom. Muaj ua kaj thiab na. Ok, cuam haj vib xub thaib. Ok, xuaim ngam, xuaim ngam na, kam lais los liab plob lawm yom. Thaum no peb xav kiag yom, los txog qhov no khab khab xab lab yom, khab khab mis khuam xiaj. Thib no nws poob los yom, seb zoo li cas. Nws lub tham mas yog no, nws khe qis sab plaws hauv no yom, qis sab plaws hauv no seb poob los ti puas laib hauv no ne. Yog tias tsis ti no ces ab cov nce mus thiab yom. Ok, pab nyiaj tso, tsam ces ho tsis thaj yom. Qhov no khab khab xab lab yom, yog muaj xaib thiab no kuv kuv khais, yog liab puv nkaus kuv kuv xwb. Ok, ui, nce saud lawm na, vib xub thaib yom. Theej no puas tas nws tib nce saud me ntsis lawm, tsis paub tias theej no toj pais no ntsuab puas laib yom. Tiam sis mas kuv xwb mus lawm. Puas tas kuv hais mas yog hais tias nws liab puv nkaus hauv no na mas kuv rov qab xwb mus. Tiam sis mas vib xub thaib na nws ho teg tshoom mus lawm yom. Ces thib no ho li no los kuj tsis nej cai na, nws ab cab xwb vim tau yom, cov theej li no na vib xub thaib nws piaj pees li yom. Order no puas tas nws liab los tab sis mas vib xub thaib nws teg tshoom mus saud lawm yom, peb kuv laib yuam kev lawm na. Ok, toj pais no pais 6 USDT na. Ib qho npam has ntawm kas trade mas yog thaum xoo vib xub thaib tab las khaj thij vais kas pais no mas ua rau yus cap cus tab las tsis suav laib thiab yom. Los saib seb cus no ho yuav zoo li cas. Seb puas muaj xaib thiab yom, yog tias muaj tus xaib thiab nyob rau saud mas kuv ab cab xwb pais toj li ne. Tiam sis vib xub thaib tsam nws dhia ceev kas pais xwb, xwb pais toj. Ib qho kuv xwb mas nws muaj tus ko tw no thiab yom. Xwb qhov no seb theej no nws nce puas laib rau saud na, los peb lub no ke. Yog tsis laib no mas toj pais peb yuav laib khu nyiag toj li lawm ne. Tib qho tsam nws ho los xab lab kas pais xwb yom. Mas lub no ke. Tam sim no tab laj los kuj nqis los txog hauv nws hab lawm thiab. Qhov no qhov nws hab thib ib yom, ces rov qab los nqis los txog nws hab thib ob no lawm. Nws ab cab muaj kas nyob qhov no ib pliag rov qab nce tau ne. Ok, order no liab yom, toj pais kuv pab nyiaj. Ib pliag qhov ntawm no muaj ua kaj rov qab nce rau saud laib yom. Ok, los saib seb zoo li cas ne. Seb puas muaj xaib thiab los txog qhov no heev xwb khab khab ntau. Heev xwb khab khab ntau. Saib order no ne. Yog muaj xaib thiab kuv rov qab, yog nqis hauv no kuv xwb toj yom, yog nce saud puv nkaus kuv khais os. Ok, nqis li yom, xwb na. Ub, nce lawm vib xub thaib na. Vib xub thaib theej no nce lawm, tsis nej cai nws ntsuab puas laib na, ab cab liab lawm yom. Vib xub thaib yog zoo no khab khab mis npam has na. Tam pab xub kas nws kas trade nws kuv yom, thaum uas xoo ib ob vib xub thaib nws nce ceev ceev na yom. Xuam ntau mas ib pliag mas koj nyiam nyiam koj yuam kev ne. Los lub order no seb li cas xwb yom, tsis suav maj cai lawm na. Mas muaj ua kaj lub thiab, tiam sis mas xiaj tas tas. Ok, thwm ua phaj pais ne. Ib qho npam has ces li no yom, kuv ntseeg tias nej yeej cawb yam thiab yom, xoo thaum ib ob vib nws tej dhia ceev ceev no mas yam uas koj vib qhob los ntawd thiab lub tab laj tam sim ntawd na nws dhia kiag los ces nws pham phuam ces qhov koj vib qhob los nws tsis ok lawm na yom, nws zoo ntawd ne. Ok los qhov no thwm ua ok lawm ne, ib yam puas tas peb hais los txog qhov no muaj ua kaj rov qab khwb pais yom, kuj thwm ua nws los khwb ncaj kiag rau order uas peb oj no thiab. Ok, mas no yog muaj xaib thiab kuv rov qab xwb pais toj li na. Tam xaib thiab mus tso yom, tsis tau xav kuv khais na. Nws tseem muaj xaib thiab thiab yom, kuv xwb pais toj tso seb li cas. Yuav los xiam order puas tas yom, tiam sis mas kuj thwm ua kam lais mas yom. Vim tias peb npau li has nyiaj mus ces txawm koj xiam ib ob maib los maib thib peb pom, me thib plaub pom, koj win no los lossis koj yeej li yom, koj yeej dai theej kam lais li koj dai theej thwm rov qab los yom. Ntsuab puas tau laib yom, tiam sis mas xub thaiv rov qab poob los liab na. Ok, pab nyiaj pais thib hau USDT, nco ntsoov npaum li has nyiaj mus tas li yom. Vim tias kas trade no mas nws yuav tsis laib xab mem pais, nws yeej muaj laib laib poob poob mus ua ke. Qhov no pes leej pub kab tim khoom uas kas trade na. Los saib thib no, zoo nkaus li nce mus tsis tau yom, nce txog ib nrab no xwb nqis los lawm. Ces theej no liab puv nkaus li kuv xwb os, yog liab puv nkaus li no na yom. Ok, xwb kiag. Nws aj cab xab lab tau na, raws li kuv vib khob yom, aj cab xab lab tau. Los lub no ke. Vim tias xuaj no kuj yog xuaj kham khwb thiab. Ok, xab lab khwb pais lawm na. Lub no ke yom. Ua hu, ntsuab tiam sis vib xub thaiv poob los qhov hu hees li yom. Nyob hab yom, nyob hab na, yog poob hnyav no ces kuv nyob hab yom. Kuv tsis xam maj thiab pab tib xej dab tsi li na, nyob hab yeej ntiav xwb. Vib xub thaiv poob li no li yom. Ok los tau pais, peb xiam li cas lawm? Rau lawm yom, thib no tau pais no yog yuav tau pais thib 12 lawm na. 12 lossis 13 kiag nyob rau order no na. Lub no ke. Ok los, liab no ntau theej ntsuab ib theej yom. Saib zoo cas na. Yog ntsuab puv nkaus kuv kov khais, ho yog muaj xaib thiam kuv kov xwb ne. Ntsuab puv nkaus kuv kov khais. Ok, khais kiag. Vim tias ntsuab puv lawm ne. Los lub no kiag ne. Pub kab tib yom, kuv trade mas yog hais tias nws liab no ntau theej li no yom, ntsuab ib theej xwb no mas kuv tseem khais toj li os. Kuv tsis tau xwb no yom, vim tias nws twb qhia hais tias hees khais ntau ces los phaj tua ib theej, ces rov qab nqis toj lawm li ntawd ne. Qhov no ib qho peb yuav coj leej qhuas thiab cas coj cam thiab khaws cia yom, vim tias nws nyiam zoo ntawd ne. Ok, tej no poob liab liab no mas vim niam ngam yom. Ok, xuam ngam ne, xuam ngam liab plob lawm ne, tam sim no yom, kam lais los lawm. Ces tam sim no yom, peb twb kam lais los lawm ne. Ces ib yam qhov sawv daws cwj cia yom, hais tias ib qho no mas kas trade no mas nws tsis xab xab mem pais yom, nws muaj laib muaj poob, pes leej pub kab tib khoom kas trade pes lawm. Tiam sis mas ib qho tseem ceeb ntawd ces yog peb yuav tau siab txias yom, has ceev vaj kas khaub order thiab npaum li has nyiaj kom pes ne, qhov no ib qho uas xam khas nes kas trade yom. Ib yam li nej pom yom, kuv poob li pab mas li cas ob peb maib, tiam sis mas maib thib peb yeej xav, kuv yeej tseem muaj kam lais pes. Ces thib no saum no los xiam thiab, tiam sis maib thib peb npaum li has nyiaj rau kam lais kuj dai theej kam lais, koj dai theej thwm rov qab los yom, qhov no ib qho uas xam khas na. Ces peb xam kej yom, mi dai mi xiam yom, leej cam qhov no tuaj laib laib poob poob, laib laib poob poob yom, tiam sis mas xub thaiv kuj mi kam lais puas tas 53 USDT, tam sim no nce los ua 70 USDT lawm ne. Ces los peb saib seb kam lais li cas. Tam sim no yog 70 USDT yom, lov rau 53 USDT puas tas. Ces txhais tau tias peb kam lais los yog 17 USDT lawm yom. Ces 17 USDT no nws khun rau ab tais laj pej yom, 21920, kam lais hmo no xab phob yog 372,000 kib lawm ne. Trade ib pliag zog xwb kam lais los liab plob yom. Ces nej no yom, 300,000 no nws muaj xoom tshaj plaws rau nej coob leej uas pes nab trade mws maij lawm na yom. Ib qho xam khas ces tsis cam pes toob luaj maj kawm pais na, qhov no coj ua rau nej xiam nyiaj tau yom. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog muaj paub mais thiab muaj vib nais thiab khum a lus kom tau yom, ces txog paub mais uas koj toob kas lawm no ces phaj phoj no sis yub tau ne yom. Ces hmo no peb laib qhuam hub no ces kuv ntseeg hais tias tej zaum nej yuav nkag siab thiab li ntawd ne yom. Sib ntsib rau lwm hmo na.